Phu Loh Dî, Ziaktu, Valsêna Chhangte. Hun le ni ten herliam sela, hun thar kum thar herin, sang ni som pakua siknikol ron eng le a. Ril ruwa thil eng engamongay tu inzar kot kong dunga chuan ka tei phei rak raka. Chuta ka thil mu chuan ani, tun thleng ka ril ru ne atidang lam tu chuni. Van angil te zinga khovel lo kan tur lo chuk thla ni om shima mel du om pu chu ka hmua. Ka hmu to zonga meiche mel du om ber alan hial hian ka shia. A mel moina ti zual tura a he sen vam ham maite. A pian choi tok le ka among bor pola maite mol khan kei valalu hi ati hai chiang ani. Chutia ka hmu ngai hau lo mel du om ka hmu chu. Akalna pianga ka zuiru ta chot maya. Ka mel riat te dora alu ta hlau mai. Rang takin kalut zui ve ngal miya buka. Nai taka kahan mu phei chu abel chian tlakin amoy zual khermai. Hlim takin ka chian nu nen chuan anin besiam siama. Reideu kanom tlan nu chuan ti thiam takle kom nom takani ti hairua lawin ka sethei ngal mai. Ka biak ve ta chuan nui deuh sei chung le minel omani ti hairua lawin min chhon ve zela. Aming le omna veng thlengin ka sheveta. Hei hiani ka mangai si nen kanin tonna le kanin mel hriat dan chuni. Ka thian nu dora chuan a kalfo ti ka hriat wangin na po thok lowa ka chan ni len chang a tam thin hle. Tlai lamani meu chuan kanin huvele zel mai boka. Kar tam thatamaliam le meu chuan kanin nel to in kan hlim dun thei viau to a. Beisei na chuan malampan zel turin min fui ve sau zela. Kan hlim na chuan para chuang vul me kani. Kong engkima kanin thurualin kan du thu samram te kan soidu na. Suang tu na atlhak tak te chu kan nui pui cham chi thin. Ani chu ka hlim na le kalom na berani chho zela. Ka thian tha le ka ta na mi hlu ber. Ka lungai le mang an chang po min hnem thin tu berani. Ka hriat man ma hawin kan hring nun thon thua chuan mangai tu nun kalo zia bel mana. Mangai tu le mangain hring nun an man thin dan te chu ka suang tu zui ta fo mai. Mun ranga teleng kualin kanin phur chuak ve dat thina. Scooty nunga chuangin akong fek nal tak mai chu ka kuwa. At nunga chuangin zol kho pui tuala kan leng ve dat thin. Kan tho na le ka thian dang te nen cho kan ei khom na hmuna te chuan ka kianga tel ve turin sombi kani foa. Phur takin ka som na chu ti hlo tling ve in tu dang kan ngai bik ngai lo. Kan ho don te hian a bianga hian ka fop zawa. Min hodu bik lawin min nui liam le maya. Athin lunga hian ka poimo ve tak zet hian ka hrethin. Zan khat chu thian chau ni du tok lawin bialpa nei lo zotin. Ka thiam na zong ba ka thian te thuron tlem mangtel chung zelin. Ka thin lunga thuin thup chu hne na ka hai lang ta chot mai. Ma se chan na reng ka dong ta hau lo. Hlim taka ka ti pui mek le ka nui pui bok lai are ta dai mai chuan min ti hril hai le maya. Hlau thong tak le zakru takin chu zan chu ka mangral ta. Dora po alo lang khat tuala. Ka biak po chan lo nga tran ta hle. Ka beisei na sang lutuk le kil khat chaw atanga thil ka lo thlir ven atlhak taka wang chuan. Kan inkara boruak nuam tak le thian anga kan hlim na te chumin lak kian sak ta jok si. Ka thil hril poi tak chuan ka thian le ka mangai ala bodon ti hriani ila. Ka thin lung thruk te hi kala pai pon jok tur. Ma se theng phele pakhua atlai zota. Ka mangai thin lung hne turin thiam na le ro sum ka nei lo ti ka hriat meu chuan kho harna tui phone chuan na men loin min lo nuai man reng to alo nia. Atel lo vaka tlei lo zia le ani kha kanuna ka mamo na thuk zia chu ka shani tina. Ama ngai rengin tlai ni ka chiar liam thin. Chuti chungpo chuan ama kala mangai miau wang le ka ngai thin em wangin. Zingkar lo thlen te le zan muthu na lo thlen te hian du sakna chibai ka buk ol lowa. A chan let na ka don beisei takin ka phone chu ka thlir non le thin. Ma se chan na reng ka dong ngai lowa. Ka hring nuna chuan ka tan mi hlu ber ni ma se atan chuan anuna mi khual lo leng lut satli mai chau ka lo ni reng si. Ka mangai chuan ral angin min do ta a. Atel lo in ka tlei lo ti hrengreng ma se. Hriat thiam na le lainat na tak ngial po ka don rem ti ve ta lo.
voi khat chau po mu le ka chak wangin akal na le om na thin mun te chu kho har takin ka fang non le fowa ui po awawa chuan ek thinga tong nge thin ti ang devin ton le chang ka ni vele nol thin boka a thian dang te bula chuan lim mel pu in danglam engma omlo ang mi in min be veluam thin ma se a chungril chuan min momo ve to der silo akianga chuan kanui lui ve ram thina ma se ka chungril amang ang au thom le lungai trapri te chu mu kan si ani kha kanuna ta pai bo tumin ka theina zong ka mangrala ka thin lung chuan voi tam mang tha thin ma se a chan chin ni tin hriat chakin kala chui ru fowa enge ti a khoilam tluang nge azo ti tal kala sharu fan thin hlim ten alen chuan lom zel ta nge ti tu thin lung nge chuan asak ruang moi chula a he sen vam ham mai waldang in an fop big tur ka don chuan dem hau siloin ka thi kru ema ami du na tel ve hau lo po a arem ti derna ngei maya ka han ko fiam vel lai te kha ka suang tu zui vonga lung chim taka waldang nen an leng ka mu tak fo nuwa phei chuan ka mit tui chu dan ru loina farle thin man hlim taka kan nui dun ve thin lai te kha suang tu hlim thla ala chamin kariang khua sei tu reng adon ve lo ti ka hriat non fo te hian ka thin lunga hliam non on ona ka ke chezo le thin zan lo nia mutui mang tha ti talpo dong lowa zan tlaya ma riak om harlung len kurpui zong tra ruai mai bak ti theya ommol silo thin laya di zu na chama min nem thin tu ngai kiang silo azal na lai khum tu rem ve a ani ne na thin lung thon thu hril dun ve chu ka van chak thin em kho har na chau chu ka thian nei chun ni to ma se engtik nia emo chuan ka thian ni tura lo kir le embe sein ka thin lung le suang tu na chuan ala nga krenga kha kan nun thon thu nge khamit tuinen ka chiar non le thin ata na thu tam tak kan hu chia te chu Ziaktu ang lek fanga kho harin ka hne na alo kir le thina zan lungai thak po her liam ma se jing trian kol eng chu ani ne na kan nun hlui min mu fi tir tu mai chang le a ka hun zong te chu kho harna in min trom pui zota ani hlim taka alen du sak em tu thin lung hi atel lo chuan lo makim tak lowa kami khul na rama chuan lo thei lo kir tir ni to ma ila suang tu na athak nen hring nun ka mangliam zelanga ani kha kanuna hlu beralani miaw wangin he piale a hian katan be sei phak ni ve to lo ma se an soilung ngai om to lo na van khopui khi a om ve tak takani ngai chuan ta chautal chuan ka mangai ka Phu Loh Dî nen chuan hlimten kan la leng dun ve ma na